pawb, a croeso i fideo Minecraft cyntaf fi. Fi di Clew ac dwi'n gwneud fideos Minecraft ag FIFA. So heddiw dwi jyst yn dechrau Minecraft ag dysgu chi sydd yn gwneud y pethau cyntaf. So, na i jyst gael y fideo yma'n cyntaf. Iawn. So, dwi'n mynd i ddod yn survival. More options. Iawn. Mae'n anodd o. So, dwi jyst yn dangos i chi be i wneud gyntaf os ydych chi wedi chwarae Minecraft o blaen. A dwi hefyd yn mynd i wneud fideos Minecraft a FIFA. Ag nwch chi reid beth ydych chi'n hoffi gweld yn y fideos o dangos. So, dwi efo gwisg falcon. So, dwi jyst yn gychwyn wrth cael pren. Dyna mae pob un person yn mynd i wneud ar survival. Unrhyw fath o bren ydych chi isio. So, na i jyst yn hynna wan. Dwi yn gwneud eitha lot o fideos. Maen nhw tua 20 munud o hir. Os oes rhywbeth fatha Hunger Games neu chwarae efo 2 person ydych chi'n hoffi wneud, na i trin hynna efo un o ffrindiau fi. So, dwi'n meddwl bod gyda ni ddigon o bren ar ôl torri'r coeden yma. A na ni troi fo'n oak planks. So, iawn, dwi'n fatha mynd torri'r coeden yna. 48. So, peth gyntaf ydych chi'n gwneud ydy crafting table. Wel, efo crafting table, ydych chi'n gallu... Os ydych chi'n gwneud X, ydych chi'n gallu gwneud y pethau yma. Wel, dydy hynna ddim yn... Yna, bob dim ydych chi'n gwneud. Ond, pan ydych chi'n crafting table, ydych chi'n gallu creu bob dim. Wel, bob dim ydych chi'n gallu creu. So, peth gyntaf ydych chi'n gwneud ydy cael 4 stick a cael axe. Ydych chi'n defnyddio axe i gael fwy o bren i adeiladu'ch tŷ gyntaf. A noson cyntaf. Os ydych chi'n rhedeg allan o amser yn y noson cyntaf, be fydd rhaid i chi wneud ydy adeiladu tŵr mawr allan o bren ac aros yna am y noson. Bydd trio cael gwely ac cysgu yn y gwely mae'n newid i fora a cael ymlaen wedyn. Dwi'm yn siŵr os na i wneud y noson gyntaf y tŷ. Tro dwytha, pan nes i trio wneud hynna, o'n i'n gwydr ac oedd hi'n nos ac nes i fy ladd, so tip i chi ydy peidiwch â trio gorffen y tŷ yn diwellwch herwydd ges i'w lladd. So, dwi eisiau gorffen torri'r coeden yma a dwi'n mynd ati i adeiladu tŷ. Mae rhai pobl yn gallu adeiladu tai amazing. Ac dwi jyst dangos i chi y tŷ cyntaf mae pawb sy'n mynd chwarae Minecraft ers hir yn gwybod sut i wneud. Mae'n troi hyn. 2 stack. Dyna yna. Dyna ffeindio tir gwastad ag flat, sef fi'n gallu gwneud tŷ fi. Be sy'n ni'n gallu gwneud ydy torri yr lle yma. Neu, hyd yn oed ni'n gallu gwneud jungle house. Sef ffeindio coeden ag dechrau gwneud tŷ allan o fo. So, dwi jyst yn cael pren yma. Da chi'n mynd gorfod gwneud jungle house. Dim hwn dyn o'r tai cychwynnol sy'n ni'n mynd dweud, ond mae'n tŷ hawdd i wneud ac mae'n hwyl i chwarae efo. O'n i'n chwarae PvP efo ffrindiau fi, ac oedd ni eisiau mynd rownd lladd i gilydd, ac o'n i efo bes yn yr awyr ac oedd neb yn gallu lladd fi. Tan nath un o ffrindiau fi gael ender pearl ac lladd fi. So dwi'n gwneud rownd y tŷ, i methu disgyn allan, wel os na bod fi'n neud y dos o'r fela. So,
Dwi'n gwybod os fi'n neud ladders i fyny, dwi'n siŵr iawn am hynna eto. So, na i just roed y crafting table yn fama. A na i twll i ffyrnes ag beast. So, a i fama, clicio beast ag mynd efo fama. So, rwan, dwi'n just ymwneud hein o fama, a dwi ddim angen hynna, mond y pren ag yn bwyall. Ag, ella angen hyn. Dwi just am creu pickaxe i fynd lawr i mainio, a wedyn dwi'n mynd i gael cobblestone i greu ffyrnes ag creu pic carreg ag bwyall carreg. So, dwi jyst yn mynd lawr yma. Well, peidio torri dirt efo mynd i wasbio. Os da chi eisiau gweld mwy o fideos Minecraft a FIFA, gyda fi ffrindiau efo YouTube channels, Squishy dim un, eich bod chi wedi clywed amdano fo, Ozy bach, enw fo di Swaglyd, ag Morris Ilfo, mae efo YouTube channel hefyd, so mae nhw efo fideos hefyd. So, cyrrwch chi weld fideos nhw hefyd. So, dwi'n meddwl mae gadw hwn fatha lle fynd lawr i meinio. Pam di fod adnoddau cywir, dwi'n meddwl ddod i fama, cael ymlaen. So, dwi'n meddwl ddim bwyd ar hyn o bryd. Wan, dwi am gorffan fama ar ôl fi gael 20 lol. Iawn, union 20. Fama, wedyn yma. Wedyn ma', o'n i ddim yn disgwyl hynna, ond ni ma'n ogof sy'n fo. Ond bedio ydi twll du, sy'n edrych o ogof. So, os dwi'n mynd yn ôl o'n pa coedan fi o? So... Mae'r pren yma. Yn i fod efo fod. Iawn, so na pren yma. O, ddim yma. Ia, so, pen yma. Wedyn os ai i'r crafting table. Lawr, gawch chi ffyrnes. Yma. A na, rhaid hynna fanna. So, efo ffyrnes, na chi'n gallu coginio pethau. Fatha pren. Os fi wedi sapling yma na, ag o fi efo iron, fi'n gallu fatha coginio fo. Mond pren, sapling, glo sy'n gallu, ag unrhyw fath o, efo hein, sy'n gallu wneud bod yn nodwedd i coginio. So, wan dwi am greu axe, pick, a clew. So, dwi'n edrych yna. Clew. Iawn, so dwi jyst yn cadw'r pethau dwi'n angen. Hein, hwn a hwn. Ag rhoi hyn o fanna. Wedyn, mae hwnna mewn i fanna i wneud o'r stach, a dwi'n mynd i 30 yn ôl. So, wan, clefydd. Os da chi isio, gwch yn neud fatha to. Ond, dwi'n meddwl bennau ydy. Yn lle bod yma ochra, dwi'n hoffi gallu gweld bob man. Ond dwi ddim yn hoffi disgyn fel la. So, na just crouch cwrs nesaf. Dwi eisiau gweld bob man, so beth dwi'n gwneud ydy cychwyn i to fatha sy'n mynd i fel arfer, ond sy'n ni'n gwneud fel la.
fel ar draws. Fel yma. Fatha shelter. So. A dwi'n disgyn eto. Sbio lle dwi'n mynd yn oes o. Dwi'n amgylchifio. Fel yma, so dwi yn gallu gweld bob man. Ac hefyd efo cysgod. Os dwi'n bwrw, dwi efo cysgod a dwi eisiau gweld bob man. So, dwi'n am yma. Yn y nos, dwi heb di cael... Ond fel ydych eisiau gyda bod chdi gallu neud y nos o gyntaf, dwi wedi. Wahanol. Efo arfer dwi'n gael ei lladd. So, oes yna ddefaid rhwng yma sy'n gallu mynd i gael ei gwahanol? Na. O, na werthau gofod o bwyd. Ond dim gwerthau gofod dda iawn i wneud. Gwely, so dwi'n sy'n mynd yma. Yr ogor dwi'n weld. Dwi'n gwybod lle mae tŷ fi. O, dwi'n eich gweld efo. Diolch yn edrych yn dda iawn, ond... So... Dawad. Dwi'n gwybod os ydych chi'n gwybod, ond un hit gan unrhyw gleddyf yn llaw hwnna i fod. O, jyst ogod i hwnna. Gan bod fi wedi gweld yr ogod yma. So unrhyw rhywun efo. Na, mae'n glo ar ffordd lawr. So na i cymryd glo mynd. Chwarae ddefaid. Dwi'n mynd i gymryd glo mae gyd i fynd yma hanner y fideo, so felly fideo. Ia, so jyst gael Heddiw yma ac awn ni nôl i fyny i chwilio am mwy o ddefaid. Chwarae yn barod. Dwi'n bod yn ddafad yn 18 top yma, barod i ddal o. Mae yna fuwch yna. Dim yn rhan i fel ni isio, ond rhai bwyd ag lledar. Dwi'n rhaid yn 2 hit mewn fynydd. O, overall wedi hitler yma. So beth arall yma? Cŵn. Felly fi eto nhw mynydd. Neu fel arall. Be dwi'n hoffi wneud fel i fydd i swap the egg. Os dwi'n wyr, fe dwi'n gwneud tafod o'r hynny fi wneud. Ac mae
ond digaredig ac yn wyr fi. So, roes cymrwy. A mynd o hwnna. Wel, os da. Dwi'n wedi trio hyn o blaen. A bydd y clod yn dda. Os da hyn o lot o dda. Ac i fi dwi'n mynd o un, so. Mae'n hitio fo, diolch wedi cael o. 3. Ag fi ffindio un arall, so. 2. So, beth arall chi'n mynd yno? Os fedra i ffeindio'r ffordd nôl, ia. Dyna'r ei beth. Siwr mai. Neu fydd y nesaf eto. Diolch arall. Oce, dwi'n mynd i gael y glorau gynio'r holl fwyd yma. Os o fap yma. Dwi'n meddwl bod ni tua fel yma. Dwi'n siŵr. Tri bochyn. Dwi'n mynd le heno. O gafod. Dwi'n mynd le o sleepover. Efo faint o wrong. Dwi'n siŵr yn y ffordd yma eisiau. Ysglyn. Jyst yn gwgwllin ddo. A gyda ni haearn. Dyma ni. So, dwi'n meddwl ffeindio haearn, so dwi'n mynd nôl fyny, gobeithio bod gallu ffeindio'r ffordd. Ynddo, dwi'n nôl fyny. Dwi'n meddwl na i adael y fideo fan'na a wnawn chi y fideo tro nesaf. Gobeithio na i ffeindio'r tŷ.